Cepet dah gendingané uli tuni, gamelané sing silur-silur. Honor kén tagih gedé-gedé. Ané berdua yang berdua. Sang Hyang Bocor. Sang Hyang Dukun. Éwah. Nyampah-nyampahang kan. Nyampahang nyambut dia sing cocok. Duit, duit. Coba dapat cai tujuh. Apa orang itu? Mana kebiaran ngaturang ayah dini di Pura Dalem ngentah asam urat rasa. Aduh. Nah, numadak-numadik sangkaning pangayah. Sareng sami raris. Sareng sami para semeton titiang iriki, titiang apiang mangda sadia rahayu rahajeng sareng sami. Betul. Betul. Tepuk tangan, nah. Tepuk tangan, kéweh. Tepuk tangan, nih, kéweh. Nih, itu lah, jangan tepuk tangan. Sing ada sih. Iraga dini ngayah adanya. Betul, betul. Ya, Astun. Ada kan. Nah, ini jani. Tuh, tuh, tulis, tulis. Iwasin, iwasin. Pertama tukang gamel iwasin malu. Wih, Déwa Ratu. Pedampiak, pedampiak tukang gamel. Ada nak cerita. Ada nak cerita. Apa, Pak? Beli. Bapak, rumah Bapak. Lamun di dulu beli. Wah. Bapak ya. Kena cerik. Kena orang cerik, kena. Wah, pageh deh orang nak cerik. Wah, pageh. Ragane apa dah merubah profesi. Sakane cuman sing ada tari Ida lantungan kerunung, ngendine dadi tukang kendang. Kegeden cuma ke berarti. Ada apa kegeden orangnya. Anak mula ya, pang majalan, yen sing ada tukang gamel, ada kari belin. Betul? Ya. Betul sapunika? Nah, awinan sapunika ngiring lestarian sareng sami. Nggih, sampunang manggiang niki. Tetamian leluhur. Ngiring sareng-sareng ajegang sapunika. Setuju? Iya. Punang setuju-setuju dogén. Tepuk tangan, tepuk tangan. Ah, baru betul. Pertama ada taritin. Generasi terus. Nah, begitu enten tukang suling baru. Aduh, kenyang tukang sulingnya. Man, nyedot rokok jadi tukang sulingnya. Aduh. Anyar-anyar, ah, suling. Anyar-anyar, tukang bagus, bagus, ah. Terus bagus. Ini Pak Tengah paling bagus. Ah, Pak Tengah sih bagus, Pak Kau gede pasang. Pasang gede. Hah? Wih, kepoyu. Ah, sing tadi lagi itu di sing tadi. Ah, madé-madé, ah, cepang, raga pang hadir rahayu sih itu jangan bicara. Ah. Nah, sabar kan malu nggih. Ada tukang suling. Madé-madé sakaning pengayah iriki. Nah, sadia ajak raris. Nah, pungkuran ngerah pungku deh sampun dike. Yen sampun raris pungkuran, napi wastane punika Hyang Ina ring Ida Betara. Dadosne terus punika yen sampun kiangan pungkuran para semeton wau metaksu deh sapunika. Metaksu. Nah, ana metaksu. Taksu. Ah, betul. Yen sing satak deh Pesu. Nah, maan catakan pesu. Udah metaksu. Nah, kamu jani ngayah malu, eh. Aduh, pun ngayah. Ya, sampun kenyem-kenyem kéto, Bos. Nah, ini ngapa ngayah sareng-sareng. Sekadi atur titiang ngunyan. Madé-madé sadia rahayu sareng sami, para semeton titiang iriki, maduran mahalitan sareng sami sapunika. Nah, né jani paman sing ngaturang ayah malu saya. Mana ngayah malu? Benar, ngayah. Nah, ngayah malu. Paman ngaturang ayah makidung malu. Nah, sebenarnya dua cara hidup, kidung nih. Kidung. Kidung, kidung apa? Kidung kasmaran. Wah. Mewah nih. Wah, kidung kasmaran. Nyanyi ning kita mani ya, Dan? Dah, dah, nah di pura sing nyandang sing. Nyandang. Yang di pura makidung Margasari, yang Mancepatu, Manca Sekar Agung tadi itu. Ada kan Maggi set suang ini. Tadi, tadi cobaan malu nah. Jatuh bangun aku. Ada. Tidak itu. Dah, dah. Sing cocok. Jani yang melet budi iraga nak di pura ada sing nyandang lagu dangdut. Iya, lagu dangdut iraga biar happy-happy, karaokean di rumah, ngajak temen-temen, dah, kan? Betul? Cik. Iraga dadi iraga madangdut tapi versi pang ada mapitutur. Nah, cara belinya coba pirengang. Bisa, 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 bisa. Kan bisa ngelur kan? Bodoh. Nah, pirang, ah. Bisa ngelur kan, kan? Jatuh bangun. Jatuh bangun. Jatuh bangun versi Bali. Ini apa? Nah, pirang coba lah. Bagus. Ada, ada musik sana musik. Wah, musik sing ada. Jatuh bangun toh. Ada ngadanang awaké bisa. Tepuk tangan dulu nih. Perjinani nagiang tepuk tangan. Depuk, nah, tepuk tangan. Depang suba anak ning ngadani. Asik, asik, asik. Geginané né buka nyampat, anak sai kal tumbuh luhu, bilang luhu, ebo kata. Wéh, mantap tuh. Kema-kema laku, ditu-ditu ada, gedong-gedong cenik, bersih wau pragat. Nah, pang ada pitutur ada. Nah, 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 selegang lu. Bener. Sing nyandang, sing anu. Ini icang pidan. Maan masuk SD. Nah, maan, Pak. Beli ke mana, Ben? Bukan zaman bapak, Ben. Beli ke mana? Masuk SD, sing tamat gitu. Ini sing tamat. Enggak. Icang ning lah pun umur. Nah. Jadi beli ngartinin dini pang selag. Nah, dini cai ngaturang ayah matembang. Beli ngartinin dini to. Selegang nih, selegang ngartinin. Nah, seleg, oh. Bulan dong dina nih melajah. Nah. Nungguin ya. Tangkep, kan. Hop. Stop. Wah. Anak lakar matembang musik, itunya ada lalu sing ada musik tuh, ah. Sing sing metaksu. Ada sing metaksu gitu, Bu. Udah. Mula sulit nemunah saktindriya. Inggih Ratu Ida Dané. Ida Dané titiang sinareng sami wiakti sungka-rungka pisan jagi muceh puniki saktin kawisésan indriyané punika. Wah. Yun jun sakit semati. Yén tan mula sangkaning icep jagi nglarang punika tapa bratané, maka wah sematiné. Ya. Kejujuran. Kejujuran ring dija ugi, sapasira ugi mangda kejujuran punika. Diusahakan. Yo milu cai ngartiné begini, begini duwé lah itu. Mana mesti ubi? Ubi. Ubi. Iping cainé. Susila maka pangapit. Mangda kadasarin antuk manah pakayun sané becik. Boja macan. Punika patut gelut tekekang. Uli rari anci lingsir. Mangda sidaning raris niku mungkin punika saking alit kantos lingsir driwekas. Nah, to mara bagus. Mara bapak ngelah panak, nah, jang panak. Mara perlu ngelah atiné to, gitu. Sing betul. Betul, betul. Nah, yang bagus. Nah. Lu bagus mau lengkap. Nah, né jani sing itu. Nah, pang sing nak durasi adané. Pang sing iraga yang liunan banyak waktu. Nah, né jani jalan-jalan kingkinang. Kingkinang matur ring Ida Anaké Agung. Iraga mamarekan dini di jagat Astina. Ngiring sapamargan Ida Anaké Agung pamekas Ida Sesuunan, Ida Sang Prabu. Nah, betul. Ida Sang Prabu Janamejaya to. Untung aja iya sing itu besapin apa pesan pukul konan. Ida Sang Prabu Janamejaya. Ida dahating sueca ring parekan-parekan Idané, ring rakyat Idané. Bodeng ngranayang jagaté dini gemuh landuh, gemah ripah loh jinawi. Nah, né jani jalan-jalan tangkilin, matur, matur. Ah, matur, matur. Nah, cai matur malu. Ah, sing bisa matur. Dah matur sing bisa. Tapi kota ya, sih. Dah. Inggih, Ratu, Ratu Déwagung. Sesuunan titiang Palungguh Cokor I Déwa. Inggih, durus, durus. Medal Palungguh Cokor I Déwa riantukan sampun sayaga jangkep parubangku dandu mantri duri sareng sami. Sampun jagi ayak nangkilin Palungguh Cokor I Déwa ring semeng sekadi mangkin. Durus. Durus Palungguh Cokor I Déwa medal. Durus. Durus, medal, medal. Ayah, ayah, cing, ayah. Ayah, cing, aturang ayah ring linggih Ida Anaké Agung. Enggal, cing, enggal, enggal. Inggih, Ratu Déwagung durus, durus. Gelising pamarginé Ratu Déwagung, mangda nénten gelisan pangayuh punika Ratu. Inggih, titiang, titiang Ratu Déwagung. Inggih, sayaga sampun titiang mastikayang anggan Palungguh Cokor. Déwa Ratu Agung. Paka bior-bior, paka nyar-nyar, ini. Ida Anaké Agung wau bakal tutup, iwasin, iwasin, iwasin. Tut, tut, tut. Iwasin, iwasin. Ayah, cing, ayah, ngigel. Ini tiang, Mas. Yén Palungguh Cokor Déwa. Inggih, inggih, masih déwék sampun, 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 sampun. Inggih, sampun sayaga puniki paribada malih. Duéné irika ring Paseban Ratu. Terus, terus, terus. Pedang piak, pedang piak. Inggih titiang, inggih titiang. Inggih, inggih, ngaji masih déwék titiang. Wih, Déwa Ratu. Dahating swabawan Ida Anaké Agung. Tut, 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 tut. Wih, Déwa Ratu Agung, inggih. Inggih, Ratu Gusti Patih. Durusang, durusang ambil linggih dumun. Wah, Ida Anaké Agung sampun, sampun linggih. Gusti ring kursi keprabon lurus, lurus. Kuat ini, Mas. Dut, tegakang iban cai, Dut. Bu. Iya, tiang ngomong pisan. Nyingak kawéntenané iriki ring penangkilan wiakti dahating. Muh, pakuréné pakudan tiang. Mungguing busanan-busanan para patih sareng sami. Punika té makawinan jagaté iriki ring jagat Astina. Gemah rimpah loh jinawi, gitang kirang sandang. Riantukan Ida Anak Agung dahating suéca-suéca ring para panjak, sapunika naler ri panjak, bakti-bakti ring linggih Anak Agung. Nénten wénten meseh sakadi mangkin, punika ngawinang jagaté trepti, trepti. Nah, tutut lautang ci matur. Inggih Gusti Patih, pastu tanda mangkin sareng. Sembah, sembah pangubaktin titiang cingak Ratu Déwagung, lumayan titiang ngojah atur para patih baudanda. Inggih Ratu, Ratu Déwagung. Napi, napi makawinan Palungguh Cokor I Déwa. Semeng raris titiang sakadi mangkin ngesengin para patih baudanda mantrin duéné sareng sami napi, napi wénten Ratu Déwagung. Durus, durus nitayang. Semalika yén Yén parnayang titiang mungguing premanan Palungguh Cokor Déwa wiakti barak, barak wiakti. Waluya sakadi sekar pucuk sané mabejek aratu wénten napi. Durus, durus, durus ngrentekang pawecana aratu. Rakyana Patih. Apa matang yang ngutus? Apan mengot timbulun iki pawaras ira Begawan. Idining ulun sida anangun yakin. Bapaning ulun anu kanan. Nah, kéné, kéné Paman, ampura, ampura. Titiang ngojah daging pangandikan Palungguh Cokor Déwa. Sumangdéna nénten titiang raris tulah pamidi Ratu. Cakra riantuk prabawan Palungguh Cokor Déwa. Nah, kéné, kéné Paman, Paman Patih. Paudanda mantrin gelah tak makejang. Sangkat anaké buka gelah. Nekang tu semeng buka jani. Apang sida nyén Paman tak makejang tangkil buka jani. Sing ja ada lén gelah. Ada lakar. Manut cara pangandikan Ida Begawan Utangka dukir. Ida Begawan Utangka ngenikayang lantas ngenikain gelah ané nyedayang ajin gelah totonan pamekas Ida Sang Prabu Parikesit. Tuah iya I Naga Taksaka ané ada tu di swarga loka tu. Paman tu itunyan orang sing ada musuh, ada musuh. Tu I Naga Taksaka musuh gelah itu Paman. Iki durus, durus, durus. Iya, mangké ulun Israel nang anangun. Yan nyaning ulun pangaran sakti. Idiné sida pejelas. Mangkan, mangkan, ulun. Nah, kéné Paman. Jani gelah mapikayun lakar nangunang yadnya. Yadnyané totonan sing ada lén sarpa yadnya tu adan yadnyané. Pang sida nyén anaké buka gelah ngwalesang tu sesedan ajin gelah pang nyidayang I Naga Taksaka mati. Nah, kéto nyén pabuat gelahé nangkilang anaké buka Paman ajak makejang. Itu cara kepersamaan. Imapan iya pinaka pamukin tanang jani. Nah. Nah, nah, néné jani, Paman lakar utus gelah kema nuur bagawantan gelahé. Apang sida nyén Ida lakar ngamargiang nyén yadnya ané lakar kinkinang gelah tu kita Paman. Inggih, wantah sapunika wecanan Palungguh Cokor titiang panjenengan. Inggih, inggih, urusan, urusan. Ayo, kena, kena, ini titiang, panggilan titiang jadi luhur. Bagawantané, itu sama, mangda sidané raris puput punika pamargin yadnyan Palungguh Cokor Déwa. Mangké sareng sami durus. Ngrereh linggih dumun iriki, bangyang-bangyang titiang jagi luur, luur. Ida sulinggih Bagawanta Resi sareng sami, mangda sida raris puput puniki yadnyan Ida Anaké Agung. Nah, tutut-tutut kingkinan. Matur ring Ida Anaké Lingsir. Ratu, Ratu Sang Resi Agung. Titiang puniki kekén-kéné raris titiang matur ring Ida Anaké Agung, matur ring Palungguh Pranda mangda sida raris rauh ka puri. Duaning Ida Anaké Agung puniki Ida Sang Prabu Janamejaya jagi ngwéntenang yadnya. Durus, tapi durus Palungguh Pranda kodang sareng durus. Durus. Nah, duaning Ida Pranda jagi tedun. Tegakang ibacané to tegakang. Durus, durus, ngambil linggih, puniki. Ini lah, ini lah, ngambil linggih, pada gedé. Iki, iki, linggih, ada, iki. Ya, ada gedé, iki, iki, linggih. Inggih, Ratu, Ratu Pranda Istri, durus, durus. Begawan Uti Melayung, itu ketuur, mangda muput yadnyan Idané. Mimih. Magampara. Durus. Ini, ini, nanti, nanti. Ini, ini, lanjut, lanjut. Panjang ini siapa? Sampun lingsir, kedik-kedikan ngrereh karya berada, sampun lingsir, ngrayunin bepepes. Ngrayunin nang enam, nang adasa, sampun niki, sampun encok, berada. Ini ratu, ratu berada. Begawan tangkep palungguh pranda durus, durus aturan. Modal puniki rarisan, rarisan. Papa itu pranda. Ngejer, ngejer. Nah. Dangdut, kita tuh ketayuan, karaokean, kebenaran. Iki sampun ring Puri Astina niki. Puri Astina. Nggih, nggih. Ngigel, sing ngigel. Oh, sing pemarah. Sing dadi tegak, tegak. Tegak batu, tegak dulu. Sing dadi, makan rumah, dadi mana dadi tegak. Nah, iriki pun sampun genah. Iriki bencina, wantah enten kalangan gocekan, bedada, bedada, enten genah kelecane. Iriki ring purian, bedada. Nggih, sampun, sampun, nak titiang saking ambilan tangan. Melinggih, melinggih dumun saya, sampun. Anu, dumun melinggih, dumun wau saya tuh. Yang beli dusta, yang beli, beli berebak, anu sampun pincir, ya kan? Ya, mau malu ke griya, ke griya malu jemak. Anu gedan pedanané, gedané, gedané, nah, aduh, malu. Rajan pedana lingsir, gedané, gedané. Pedana men besikan, katuda gedané 200. Kaya banget, Dot, paling kejang. Apa luirné hidup mangda sareng sami ngagem kelas tiga. Inggih, Ratu, Ratu Pranda sareng sami. Duaning saé pastika sampun sayaga puniki sarana upakara. Rarisang Palungguh Pranda, incaran-incaran japa mantra. Terus, nah, tutut kawitang, aturang warga sari, nah, kena ngapada. Pang sing jeg bengong, kéné raga ngayah. Kawitang. Aja pakuranang pakurining, mungguing suaran gentan Ida Pranda. Wih, yén inargamayang dikati ngenteg-ngenteg kesini suaran gentan. Tut, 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 lautang, lautang. Bani mendep ring aturang warga sari sing apal kéngkén. Sing apal. Néh, itu apa tuh orang anu mau karaokean kan, kayaknya gitu. Wong Padang ya, apa? Lurus, lurus. Incaran wédané mangdet, mangdet. Wéda sané kerasan, incaran mangdet, mangdet. Mangdet medal lagi. Nah, Gambarane tutut diwasa. Ratu, Ratu, Sang Prabu, titiang puniki kutus antuk Ida Betara Siwa. Mangdene prasida raris Cokor I Dewa ngusanang puniki yadnyan Palungguh Cokor I Dewa. Napi mawinan sakadi asapunika? Riantuk sampun paripurna puniki yadnyan Palungguh Cokor I Dewa, asapunika Ratu. Samaliha yen Cokor I Dewa nglanturang di sajeroning ngamargiang puniki yadnya sarpan duene, yen piprade sane mangkin dipun iraga taksaka puniki jagi padem, jaga rug, jagate Ratu. Asat ikanang, asat ikang setara. Asapunika taler Ratu, yen ipun iraga Basuki punika sane padem, janten jaga nyat, nyat olehan segara Ratu. Yan anta boga. Rug ikanang jagat. Malih sane pinih untat puniki yen padem punika iraga anta boga jaga lebur jagat duene punika. Aduh, Ratu Sang Prabu. Mangkana. Saturan patik Betara. Inggih. Kadi asapunika daging atur titiang puniki dumugi raris karsen puniki antuk Palungguh Cokor I Dewa. Yan mangkana. Kamu angater. Ulun di Prayang Suatene kadang. Mangkana, mangkana. Nah, Dewa, Dewa Sang Astuti, Dewa. Ayan kéto nyén pamunyin Déwané, pinunas Déwané kapining gelah. Nah, gelah lakar muntah, lakar nyudang tumudep madan yanyan gelah. Sakéwala ada pangidih gelah kapining I Déwa, Déwa Sang Astika, jenek nyén dini di jagat Astina. Déwa nyén lakar angon gelah dini, bagawantan gelah dini di jagat Astina, nah kéto. Kéto nyén pangidih gelah kapining Déwa. Yastuning mangkana. Ada dong ngiring. Inggih. Ratu, Ratu Sang Prabu, yén wantah kadi asapunika daging pangandikan Palungguh Cokor I Déwa, titiang misadia ngiring, ngiring angkel pawecanan Palungguh Cokor I Déwa. Inggih, asapunika, ampun, inggih durusang. Durusang Palungguh Cokor I Déwa. Cak mangda kasarengin Sang Astika mantuk dumun titiang jagi matur ring Ratu Pranda sareng sami. Mungguing yadnyané sampun pastika sampun paripurna, Palungguh Pranda sampun mamargi antar becik sampun, sané mangkin usanang dumun Palungguh Pranda sareng sami nguncarang yapa mantra, kéto durusang. Sané mangkin durusang Palungguh Pranda sareng sami mantuk irika ring jero puri, irika jagi katuran Siwa Jana sareng sami. Ngiring, ngiring matami sareng sami. Tutut, né malu, tingtingan malu, omane. Ngiring, sambung, sambung. Saking titiang sekaa gambuh sareng sami matur suksma banget antuk sampun suécané nonton makadi ilén-ilén duéné, sakémaon maka kirang atur titiang yata pangiring sesolahan gambuh. Titiang sekaa gambuh sareng sami nglungsur geng rena pangampura. Sakéwanten taler titiang nunas ring Ratu Ida Dané. Sang maraga wikan, sang maraga pragyan ring sajeroning jagi ngajegang puniki tari wali kabaos gambuh, sang maraga pragyan sampunang wana-wana, sampunang surut-surut, jagi ngicénin alit-alit duéné mangda sidaning raris ajeg puniki pamargin ilén-ilén duéné. Inggih, kirang langkung tunas titiang sané mangkin ngiring sineb sareng sami antuk ngaturang parama santi. Om Santi.